Саха сиригэр сэбиэскэй былаас олохтоноругар Амма баҕатыгар буолбут саһыл сыһыы муустаах оборонатын кыргыһыыта гражданскай сэрии бүтэһиктээх киирсиитинэн биллэр. Эһиил саһыл сыһыы муустаах осадата түмүктэмтэ 100 сылын бэлиэтиэҕэ. Маныаха кыргыһыы буолбут алааһыгар история кэрдиис кэмин кэпсиир мемориальнай комплексы чөлүгэр түһэрэллэр. Сиһилии Амматааҕы филиалбыт сырдатар. Сэбиэскэй былаас кэлиитэ Амма абаҕатыгар саһыл сыһыы муустаах оборонатын кытта ыкса ситимнээх. Абаҕа сиригэр-уотугар барыта 14 сэрии буолан ааспыта. Олортон саамай улаханнара саһыл сыһыы муустаах осадата гражданскай сэрии бүтэһик кыргыһыытынан буолбута. Эһиил саһыл сыһыы муустаах обороната түмүктэммитэ 100 сыллаах үбүлүөйүн бэлиэтиэҕэ. Маныаха улууска анал хамыыһыйа тэриллэн, бу алааһы чөлүгэр түһэриигэ история кэрдиис кэмин кэпсиир мемориальнай комплекс тутуутун ыытар. 2025 сыл бу саһыл сыһыы Абаҕа нэһилиэгэр эмиэ юбилейный сылынан биллэриллэн 17 пууннаах план мероприятия оҥоһуллан үлэтэ-хамнаһа аҕаланна. Саһыл сыһыалааһын чөлүгэр түһэрии үлэлэрэ ааспыт сылтан саҕалананнар күн бүгүн үлэ үмүрүйэн эрэр. Алааһы бүүс-бүтүннүү оччотооҕу кэмҥэ буолан ааспыт муустаах оборона кыргыһыытыгар холоон үтүгүннэрэн оҥордулар. Бу улахан үлэни Вячеслав Ероев салайааччылаах Уран дизайн студия сүрүннүүр. Хас да үлэһиттээх тутуу биригээдэтэ сайын устата үгүс үлэни ыыттылар. Ол курдук скульптордар строт пааматынньыгын чөлүгэр түһэрдилэр, сэриилэһэ сылдьар буойуттар муляжтарын оҥордулар. Былыргы хааскаттан уруһуйунан ханан туох дьиэлэр уоттар турбуттарынан үтүгүннэрэн аны эскиз оҥорбуттар да уонун хас миэнниссэ оҥордубут миэнниссэ тапчанка диэн уонна балаҕан былыргы дырыбыт ампаардар нуучча дьиэлэрэ диэн Бу историческай комплекс биллэн туран кэнчээри ыччакка ыалдьыттарга история чахчыларын кэпсиир, көрдөрөр биир улахан түмэлинэн буолара саарбаҕа суох. Бэйэбит саха эрин ыччатыгар оҕолоругар оҕолоругар наһаа туһалаах дьыала буолар. Уонна иккиһинэн булааны бу соҕурууттан саха эрэ кэлин бу соҕурууттан кэлэр дьон наһаа элбээтилэр саха сиригэр. Уонна кинилэр кэллэхтэринэ бу именно маннык сири көрөн-истэн ааһалларыгар наһаа сөптөөх диэн көрдүм бэйэм. Бу күннэргэ үлэһиттэр дьиэлэр ис барааннарын ситэрэн оҥоруохтара, эбии үс хаалбыт ампаары көһөрөн аҕалан анаммыт сирдэригэр туруоруохтара. Лия Яковлева, Илья Лыткин, Саха телевидениетэ, Амма.